Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa sallu ala rasulillah, amma ba'du. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Bapak Ibu, engka mopi yarekki kesempatan, yarekki kesehatan pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita semuanya bisa melangkahkan kaki kita datang ke tempat yang penuh mubarakah ini, datang ke tempat yang sangat mulia ini. Insya Allah, engkata tu sipulung-pulung ke masigi'ta, Pak, Bu, insya Allah mancaji tu saba naiyakia ipatarakka manengngi matu daraja'ta ri esso munrie, insya Allah. Alhamdulillah, kita datang ke tempat ini tidak hanya sekedar bahwa kita datang salat berjamaah. De tapole massempajang bawang, Pak, tapi engkaki pole maringkalinga nasehat-nasehat agama. Makkedai tu Nabitta, "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Barang siapa yang menyampaikan sebuah kebenaran, iye matu anu palettu e, Pak, tapalettu sipema ko bolata, ko keluargata, anak-anakta, nanajamai iyaro anu tapalettu e anakta atau yarega keluargata, insya Allah lolongeng toki appalangnge, Pak. Tasuroi anakta massempajang ko bolae, tasuroi anakta massidakka ko bolae, de tamassidakka idi tatta talolongeng appalanna, nasaba najamai parentata anakta pole ri timutta iyaro parentae, Bapak Ibu. Maka insya Allah lolongeng toki appalang. Kemudian kita datang ke tempat ini, de to tu tasia-sia bawang, Bapak Ibu. Pangkalinga nangnge makkadai pangurusu'e, engka sesa jamaae makkada, "Tuli iyamiro napalettu ustaz e. Nigi-nigi ustaz e pole, iya siro napalettu, ya ayyuhallazina amanu taqullah, mari meningkatkan ketakwaan." Datang kita ke tempat ini, Bapak Ibu, de tarugi. Makkeda Nabitta, "Man salaka tariqa yaltamisu fihi ilman, sahalallahu tariqan ilal jannah." Siapa yang menggerakkan hatinya datang ke tempat ini belajar, mendengarkan nasihat agama, mendengarkan ilmu, tariqan ilal jannah, naseng Nabitta. Naibburakki laleng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita menuju surga. Maka berbahagialah Bapak Ibu, kita yang masih tergerak hatita tinggal mendengarkan nasihat-nasihat agama. Insya Allah, ipamalomoi laletta tama surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Kemudian, Bapak Ibu hadirin, teman-teman lebbiku engka hadire, engkata to tu sipulung-pulung kue masigi'ta, di samping kita datang melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah, yakni salat maghrib secara berjamaah. Insya Allah, engka toki pada sambungi hubungan silaturahmita. Saya dengan Bapak Ibu sekalian, napaki tu siruntu, Pak. Insya Allah, nigi-nigi tau, Pak, tuli nasambungi hubungan silaturahminya, menghidupkan hubungan persaudaraannya, insya Allah ipaloangi dalle'na pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko sipulung-pulungni makkue, Pak, aja lalo sikinangka sibombe-bombe. De to gaga sibombe ko, Pak? De gaga, alhamdulillah. Jangan kita suka selisih satu di antara yang lain, Bapak Ibu. Insya Allah, kita menghidupkan hubungan persaudaraan kita. Janjinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dimasukkan ke dalam surganya Allah bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, kaum muslimin rahimakumullah wa zumratus salihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massalawa ki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti cinta kita, pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 14 abad yang lalu, 1445 tahun yang lalu jarak kita dengan baginda Nabi, Pak, Bu. Begitu jauh jaraknya kita dengan Nabi, depa nangka nasiruntuki Nabitta, Pak, Tapi luar biasana iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura nataroanni siddi doa untuk umma-umma'na, Bapak Ibu. Kita ini semuanya umatnya Nabi, sudah ditaruhkan satu doa untuk kita, Bapak Ibu, keselamatan kita di yaumul akhir nanti. Aga naseng malaikae, Bapak Ibu? Pole malaikae wettunna kasi irempaki batu Nabitta, maddara-dara linrona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan polo isinna Nabitta, Bapak Ibu, maddara uttu'na Nabitta, "Wa hawani bainan nas." Kata Nabi, "Aku hina di hadapan manusia." Datang malakul jibal, pole malakul jibal, Bapak Ibu, makkedai malakul jibal e, "Ya Rasulullah, jello iyaro bulu'e siddi, ya Rasulullah. Tunjuk satu gunung, ya Rasulullah, aku angkat, kutimpahkan pada penduduk Taif itu, ya Rasulullah." Tapi aga naseng Nabitta, dengan kemuliaan hati Rasulullah, Bapak Ibu, kelembutan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasana ko engka tau, Bapak Ibu, purai paddiri kasi watakkalena, purai kasi ipaddiri atinna, Bapak Ibu, biasa tau engka ba, iyaro to masuk pole timunna, biasana ada-ada de namakanja. Iye. Pasti ko nacobi-cobi ki tauwe, iyaro masuk pole timutta ada-ada de namakanja. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terjadi seperti itu, Bapak Ibu. Bahkan yang keluar dari mulutnya Rasulullah, makkedai Nabitta, napenre'i dua limanna, "Ya Allah, kelak nanti di Taif ini, ya Allah, lahirkanlah anak keturunannya seluruhnya memeluk agama Islam." Alhamdulillah, saat sekarang ini, Bapak Ibu, di kota Taif, 100% penduduknya beragama Islam. Ini doanya Rasulullah, doa orang yang terzalimi diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettunna makkedai malakul jibal, "Jillo iyaro bulu'e, ya Rasulullah. Tunjuk gunung itu untuk aku timpahkan kepada penduduk Taif." Tapi makkedai Nabitta, "Tidak, wahai malaikat. Doa ini aku simpan, utaro ye doae, syafa'atan li ummati ila yaumil qiyamah." Itaro kanja'na Nabitta, Pak. Sudah menyiapkan kita satu doa untuk keselamatan kita menjadi syafaat nanti di hari kiamat, Bapak Ibu. Tapi kadang kita hari ini terkadang lupa, tallupai massalawa lao ri Nabitta. Padahal iyamiro bawang cedde'na lao Nabitta, Bapak Ibu. Narekko tapoji memangngi pale Nabitta, maka perbanyaklah lisan ini, pamegai e timutta, Pak, pamarica iye lilata, tuli tappui salawatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menre'i Nabitta kasi yase mimbar, naik Nabi ke atas mimbar, Bapak Ibu. Aga naseng Nabitta, Bapak Ibu? Makkeda Nabitta yolona sahabatna. Makkeda Nabitta, "Aku melihat sekelompok manusia." Engka naseng Nabitta naita sekelompok manusia minum di telaga Al-Kautsar. Sementara iyaro yasengnge telaga Al-Kautsar, Bapak Ibu, telagana Nabitta, yang siapa yang minum pada telaga ini, dia tidak akan merasakan kehausan sampai hari kiamat nanti. Iya, sementara di dalam riwayat diceritakan, Bapak Ibu, narekko ipamoto'ni matu pole ri kuburu'e, ipajokkaki ri yaumul mahsyar, dalam perjalanan kita alam kubur ke yaumul mahsyar, itu lamanya, Bapak Ibu, 500.000 tahun perjalanan. Tabayangkan ittata jokka, Bapak Ibu, narekko de'gaga syafaatna Nabitta, aga melo tagaurangngi aleta, Pak. Maka saat itu ada manusia yang berjalan begitu jauh, colo'-colo'i pusa'na nataro, mapusai jokka, Bapak Ibu. Tapi alhamdulillah, orang yang minum di telaga Al-Kautsar, de' narasakan ero, nasaba' naruntu'i syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedani sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang minum di telaga Al-Kautsar? Niga ero tau, ya Rasulullah? Apakah kami ini para sahabatmu, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Antum ashabi, sahabatku manakki je, sudah pasti akan bersamaku. Tapi ini ada sekelompok manusia yang bukan dari kalangan sahabat, Bapak Ibu." "Siapa, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Amanu bi wa lam yaраuni." Dia adalah orang-orang yang senantiasa basah lidahnya, beriman kepada Rasulullah, meskipun belum pernah berjumpa dengan Rasulullah, tapi dia senantiasa selalu mengucapkan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, Bapak Ibu jamaah, termasuk manakki matu jamaah yang akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipimpin langsung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wa zumratus salihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena terasa, Pak, sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Kalau tidak salah, sekitar 20 hari lagi, Pak, kita masuk pada bulan suci Ramadan. Maka tentu hari ini kita mesti tapasadiai aleta. Perbaiki kita punya diri, Bapak Ibu, untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Nasaba engka tu tau matu tauwe, Pak, masuk di dalam bulan suci Ramadan, beribadah dia 30 essona naola mappuasai, mattarawe 30 essona, Bapak Ibu, essuanni beribadah lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi ternyata de natarima appalanna. Dia tidak diterima amal-amal ibadahnya. Siapalah orang yang seperti demikian, Bapak Ibu? Maka orang yang akan mendapatkan hal-hal yang seperti itu, yang hari ini engka mopi sibombe-bombe padanna rupa tauwe. Ye, tabe, Pak, uparingerrangiki. Beberapa hari yang lalu, puraki menghadapi proses pilpres atau pemilihan umum yang begitu luar biasa, Bapak Ibu. Mappasilaga-laga. Betapa banyak di antara kita ini yang berbeda, ye, silaga-laga ki padatta rupa tauwe. Bahkan engka wita ko media sosial, Pak, saking hari ininya orang mulai kehilangan etikanya, mulai kehilangan akhlaknya. Ada yang menulis di media sosial, naoki okkoro, "Selamat datang presidenku yang pincang." Tabayangkan iyaro, Pak. Bahkan engka tau makkada berandai-andai, tellumpulammi matu iyaro Prabowo, mohon maaf kita tidak sedang berpolitik, tellumpulammi matu mancaba, naracungi Jokowi. Ini pikiran orang yang begitu suuzon, Pak. Padahal Al-Quran mengajarkan kepada kita, aga naseng Korangnge, "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Boleh jadi kita tidak menyukai sesuatu, boleh jadi tacaccai iyaro Prabowo sibawa Jokowi, Pak, tapi sesungguhnya alenami kaminang malebbi ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga sebaliknya, makkadaki makanjai i Ganjar, makanjai Anies Baswedan, tapi boleh jadi apa yang kita anggap baik sesungguhnya paling jelek di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, naparengngerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah yang Maha Tahu segalanya. Allah yang Maha Tahu segalanya. Tapi saat ini banyak di antara kita berandai-andai, Pak, melalui, mendahului ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tapakanjaki, Pak, sebelum tamai uleng Ramalangnge, tasambungi pemeng hubungan silaturahmita. Paccappu niaro pilpres e, de'gaga na 01, 02, 03. Mari kita persatukan kembali hubungan silaturahmi kita, Pak, Bu, sehingga kita masuk di dalam bulan suci Ramadan, kita dalam keadaan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni dosa-dosa kita. Idi tongke sisalaki bali bolata, idi tongke sisalaki beneta lakketta, pulang dari sini, Pak, mari kita saling memaaf-maafkan, karena tidak ada di antara kita ini yang tahu sampai kapan batas usianya dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai, Pak, de'pa natarapi uleng Ramalangnge, de' topa napura siddampa-dampangeng padatta rupa tauwe, nalani nyawata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira sanggup moki pertanggungjawabkan? Sementara iyaro yasengnge ajjalangnge, bahkan dalam kitab At-Tazkirah, salah satu kitab yang dikarang oleh guru kita, Imam Al-Qurtubi, itu nama kitabnya At-Tazkirah, Pak. Aga naseng Imam Al-Qurtubi. Ternyata iyaro yasengnge malakul maut, Bapak Ibu hadirin, tuli engka pale lalenna siesso e, Pak, e, natengnga-tengnga tappata. Selalu datang malakul maut dalam sehari ini, Bapak Ibu, natengnga-tengnga tappata. Berapa kali malakul maut datang dalam sehari ini? Bakka 70, Pak. Ini kata Imam Al-Qurtubi. Datang menatap kita punya wajah itu malakul maut. Iya. Bahkan boleh jadi, iya wenni, iya magaribi, Pak, e, engka kitu natengnga-tengnga malakul maut. Kita tidak ada yang tahu. Iya. Aga naseng malakul maut, "Eh, Puang, ucabu'ni nyawana iye tauwe. De'gaga siseng najama ko lebo'na lino, de' tona massempajang, de' tona nengka massidakka, de' tona nengka mabbere aga-aga. Iye, monro bawammi ko liwe'na lino, maggosip, mabbombe dan sebagainya. Bapak, de'gaga to paggosip ko, Pak? De'gaga to? Ya, alhamdulillah ko de'gaga to paggosip. Iye. Enaro yasengnge gosip e, Pak. Satu pun manusia di dunia ini tak ada yang bisa terhindar dari lisannya seseorang. De'gaga to mulle hindari iyaro yasengnge coritana tauwe, Pak. Sogiki nacoritaki tauwe. Kasi-asi siki, labbipi nacerita tauwe. Kenro-kenro meloki monro, tatta engka tau coritaki. Makkedaki, "Ustaz, larika menre Makassar, bara cedde moi paggosip okko Makassar." Di Makassar juga banyak paggosip. Makkedasiki, "Larika no Pinrang, di Pinrang bara cedde-cedde moi paggosip e." Di Pinrang juga banyak paggosip. Makkedasiki, "Ustaz, larika pale lao Rappang." Aja'na, onroanna maneng paggosip okkoe. Tongang. Betul? Iye. Masya Allah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah wa zumratus salihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mari kita memeriksa diri kita, Pak Bu. Mari kita kembali koreksi diri kita, sebab yang namanya ajal tak tahu kita kapan menjemput kita. Cuma tuli naparingerrangi ni tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, nasaba de' to namelo netaki, tidak mau Allah melihat hambanya itu berada di jalan yang sesat. Makanya Allah selalu mengingatkan kita, salah satu nasihat terbaik Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli mengkalingaki tu berita amateangnge, Pak. Tuli nangkalinga daucculitta, bahkan setiap menit, setiap jam, setiap waktu, Bapak Ibu, tuli engka tangkalinga pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan semua itu akan berlaku kepada manusia. Tayakini ayat e ri laleng Quran makkeda, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke to makkinyawae pasti akan merasakan yang namanya mati. Kemarin yang mendahului kita, sahabat-sahabat kita, anak-anak kita, yolo tomatoatta mate, yarega beneta atau lakketta, Pak Bu, yolo mate, itu pelajaran bagi kita. Kita yang masih hidup sekarang ini, Pak, hakikatnya hanya sedang menunggu giliran saja. Kapan waktu kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Walikulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Setiap umat itu punya batasan waktu, Bapak Ibu. Narekko narapi'ni iyaro batasanna, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' nawedding pamunru-munru iyaro wettu amateangnge. Passukku'i bateta sogi, Pak. Passukku'i bateta mega waramparatta, maloangngi galutta, asogirangngi, de' naulle sogo'i malakul maut untuk tidak mencabut nyawa kita. Narekko iyaro melo iyala dasar makkada, to mega dui'na, to mega otona, to mega galunna, to maloa galunna, mega dara'na, de' namate, maka sampai hari ini de' topa kapang namate yasengnge Karun. Karun manusia yang kaya, to sogi iyaro Karun e, Pak. Sampai-sampai sebagian daripada rumahnya Karun itu terbuat dari emas. Tapi aga, Bapak Ibu, mate motoi alena Karun, bahkan ditimbun, ditenggelamkan dalam tanah bersama harta-hartanya. Makanya engka yasengnge harta Karun. Jabatan, pangkat kita tak dapat kita pertaruhkan untuk menghalangi malaikat tidak menjemput nyawa kita. Niga kaminang matanre jabatanna? Presiden, gubernur, bupati, kepala desa dan sebagainya, semuanya akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak mampu jabatan itu menahan malakul maut untuk tidak menjemput nyawa kita. Narekko jabatan melo iandalkan, Pak, melo iala dasar supaya de' nangka nala nyawata malakul maut, tengkalingani gare ceritana Fir'aun. Fir'aun laknatullah, manusia yang bahkan mengaku dirinya sebagai Tuhan, ya, nakui alena sebagai Puang Allah Ta'ala, iyaro Fir'aun, Pak. Tapi hari ini Fir'aun diabadikan jasadnya di Turki sana, Bapak Ibu. Ya, ipitang manekki jasadna iyaro Fir'aun, diabadikan sebagai pelajaran bagi kita, aja tasombongkangngi iyaro jabatangnge. Ko kepala desa mi aja tasombongkangngi. Bupati mi aja tasombongkangngi iyaro jabatangnge. Karena pangkat dan jabatan tidak berpengaruh kepada malakul maut. untuk tidak mencabut nyawa kita. Maka Bapak Ibu hadirin, kaum muslimin jamaah salat maghrib wa zumratus salihin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayakini makkada mate manekki matu. Maka tentu akhir perjalanan kehidupan kita di dunia ini, melo manekki lolongeng yasengnge mati dalam keadaan husnul khatimah. Iya, iyaro maladde tasappa, Pak, pekko carana supaya matu ko mateki, lolongekki iyaro sengnge mate naccappuriki deceng, atau bahasa agamanya mati dalam keadaan husnul khatimah. Maka tentunya ko meloki lolongeng iyaro, Bapak Ibu, makkadai ulamae pagangkai iye limae. Tunaikan yang lima ini. Aga iye limae, Pak? Makkadai ulama, yang pertama, paladdaki aleta mabbaca Quran. Sebanyak-banyak waktu yang Allah berikan kepada kita di dunia ini, maka perbanyak waktuta untuk membaca Al-Quran. Bahkan makkadai Nabitta, "Nawwiru buyutikum bitilawatil Quran." Hiasi rumah-rumah kalian dengan bacaan Al-Quran. Hiasi tempat-tempat kalian dengan bacaan Al-Quran. Nasaba iyaro baca Qurangnge, Bapak Ibu, iyanaro matu pasalamaki ri lalenna kiburuta. Tabayangkan gare, Pak. Asso-asso moki kapang tu mitai lubbanna kiburu'e. Kuburan itu lebarnya hanya kurang lebih 70 senti lebarnya, Bapak Ibu. Lampe'na kurang lebih 2 meter lampe'na ero kiburu'e. Kuburan ketika kita timbun, pasti mapettengngi. Pasti mapellai. Nasaba de'gaga jendelana, de'gaga ventilasinna ero kiburu'e. Maka inilah fungsinya membaca Al-Quran di dunia, supaya iyaro Qurangnge matu mancaji cahayai ri lalenna kiburuta. Iye, mancaji lampui ri lalenna kiburuta. Ini yang katakan ini, Bapak Ibu, Quran sendiri mengatakan, siapa yang banyak membaca Al-Quran, maka insya Allah Al-Quran menjadi syafaat di dalam kuburannya. Persoalanna, Bapak Ibu hadirin, iya makkukue, Pak, mega tau millaui makkada meloki nasyafaati Al-Quran. Tapi persoalannya banyak di antara kita hari ini, megaimi wattunna napake mabbaca Facebook, Instagram, WA dibanding membaca Quran. Bahkan mega tu Qurangnge tattala-tala mi ko bolata, Pak, monro bawammi di laleng lemari, de nengka naibacai. Megaimi wattutta mabbaca HP dibanding membaca Al-Quran. Sementara tellau iyaro, meloki nasyafaati Al-Quran ri laleng kiburuta. Nauzubillah. Mudah-mudahan, Pak, Bu, malampe manengngi umuruta tamaki uleng ramalangnge, paladdaki aleta baca Quran. Karena tiba masanya nanti, Bapak Ibu, de natulle baca Qurangnge. Mungkin saja kita sudah tidak diberikan kekuatan lisan untuk membaca Al-Quran atau kekuatan mata, butani matatta, de natulle mabbaca Qurangnge. Bahkan boleh jadi nanti de natulle mabbaca Qurangnge nasaba idi mani laibacangngi Quran nasaba mateni. Maka momentum waktu umur yang panjang yang Allah berikan kepada kita, maka mari kita perbanyak waktu kita untuk membaca Al-Quran. Yang kedua, Bapak Ibu, narekko meloki salama, okkoe lebo'na linoe, meloki lolongeng iyaro mati dalam keadaan husnul khatimah, mabela pole ri amatangnge su'ul khatimah, maka paladdaki aleta massidakka. Perbanyak sedekah. Ternyata iyaro sidakkae, Bapak Ibu, disinggung di dalam Al-Quran, bukan hanya orang yang lalai yang meminta kepada Allah, tania to lalai bawang nallau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melo ipalisu ko lebo'na lino. Ternyata banyak di antara kalangan orang-orang yang saleh millau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Meminta kepada Allah, semua orang meninggal itu, Bapak Ibu, mau dikembalikan ke dunia ini untuk melakukan yang namanya sedekah. Saking pentingnya itu yang namanya sedekah. Maka Bapak Ibu, uparengngerangiki, de'gaga tau tuo ko lebo'na lino de'gaga waramparanna mo 1.000 rupiah. Tak ada satupun manusia yang hidup di dunia yang tidak ada hartanya meskipun 1.000 rupiah. Engka maneng tu waramparatta, Bapak Ibu, narekko engka waramparatta, paggunang laloi ri lalenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamitau rogi. masigi, makkedaki massumbangki ko masigi 10 juta, 1 juta. Kita mengatakan diri kita rugi, de nacappu iyaro waramparangnge, Bapak Ibu. Janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Harta yang kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napake anak pesantrengnge mangaji, tallingengngi korangnge ero waramparatta, napake masyaraka'e mabbari jama ko masigi ero waramparatta, tidak habis. Perumpamaan orang yang menanam satu biji mangga. Coba nigare tatanang siddi biji mangga, Pak, yang tumbuh akan tumbuh satu batang mangga. Dan setiap satu batang ini akan tumbuh berbagai macam tangkai. Dan di setiap tangkainya akan tumbuh lagi berbagai macam ranting. Dan di setiap rantingnya engkai daunna mabbarutu-rutu, Bapak Ibu. Inilah perumpamaan orang yang bersedekah. Seddi minangnge tassidekah, tapi megai matu tuo pema, Bapak Ibu. Akan banyak gantinya kita punya harta itu. Jadi jangan ki khawatir berkurang ki hartata kalau kita bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, magi namaladde ki suro massidakka, Pak? Ternyata iyaro sidakkae tarfa'ul bala, wedding motoi mancaji pattolak bala. Dan barang siapa yang punya hajat-hajat, mette nappai kabulkangi doata, Pak, Bu, pamegai laloi massidakka. Saya amalkan ini, Pak, Bu, wa amalakangi, Bapak Ibu, 2 taukka pura mabbene, 2 tahun saya sudah menikah, Bapak Ibu, de'gaga pi kasi arekka keturunan, de'gaga pi arekka wija. Lauka okoro gurutta kasi yasengnge Abdurrahim Assegaf atau yatella Puang Makkah, biasa mo tu tama ko Sidrap maccarama Puang Makkah gurutta. Podanni gurutta, "Wahai guru, metana kasi pura mabbene tapi de'gaga pi anakku, de'gaga pi alekka wija." Aga napodakka gurutta, Bapak Ibu, lisuni nak. Ko bajai rutingkangngi iyaro sedekah subuh. Massidakkaki ko subuh. Jadi iya kasi sibawa beneku, tuli pulung niaro kasi due, 2000, 3000, 5000 rupiah, upatamai balle-balle'e. Nappa ko panno-panno si Bapak Ibu, utiwi silau ri lalangngi sappa ka pabbeca. Ubagiang pabbecae nappa podangngi, doakakka kasi, mudah-mudahan engka keturunanku. 2 bulan rutin saya lakukan itu, Bapak Ibu. Alhamdulillah, narekka Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala wija-wija. Alhamdulillah, saat ini usia anak saya sudah masuk 5 bulan, Bapak Ibu. Ini berkah daripada sedekah, mampu mengabulkan kita punya doa yang lama tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tabe, Bapak Ibu, ko engka kitu pura millau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai hari ini belum diijabah doata, niatkan bersedekah. Iya, sappa kito kasi-asi, Pak. Dan sedekah yang paling cepat diterima amalannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidakka anrewe, Bapak Ibu. Sedekah makanan. Makanya Nabi sampai heran melihat kuburannya manusia, Bapak Ibu. Wattunna jokka-jokka Nabitta melihat ada orang di dalam kubur, iyaro tauwe pamoto pole ri kiburu'na, magi na mallala-lala teppana. Kaget Nabi, Bapak Ibu. Ada orang dibangunkan dari alam kuburnya, mallala-lala teppana. Makkutanani sahabat, "Niga ero tauwe, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Ini orang yang gemar memberikan makan selama hidup di dunia." Napoji mappanrewe. Setiap esso Jumai engka sidakka Juma'na, maka orang yang senantiasa memberikan makanan, Bapak Ibu, wujuhu kal qamar, nanti di alam kuburnya dibangkitkan dia dalam keadaan wajahnya berseri-seri, mallala-lala tappana, nataro sidakka anrena okko lebo'na linoe. Bapak Ibu hadirin, jamaah yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narapi ni gawattunna, Pak? Depa. Oh, ya. Baik, kita lanjut sedikit. Yang ketiga, Bapak Ibu, narekko meloki lolongengngi asalamakang atau mati dalam keadaan husnul khatimah, engka lima sitonganna, tapi malampe ladde ko cappuri limae. Maka saya ambil yang terakhir. Aga terakhir, Bapak Ibu? Iyanaro yasengnge sempajang. salat lima waktu. De'gaga tu gunana makanja'i baca koratta, mega baca koratta, tapatemmaki korangnge 30 jusu selama ramalangngi, Pak. De'gaga gunana mega sidekkata ko masigi'e, massumbakki 10 juta, 20 juta. De'gaga to tu gunana maleddeki mappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'gaga gunana makanja wija-wijatta, mappasantreng maneng wija-wijatta, tapi ko de'gaga sempajangnge, de'gaga gunana, Pak. Nasaba sempajammi salah satu penentu selamatnya kita. Aga nasa Nabitta, "Awwalu ma yuhasabu bihil yaumal qiyamah as-shalah." Iyaro matu iparessa ri esso munrie, Bapak Ibu, yang paling pertama adalah persoalan salat kita. Magi naisuroki sempajang, Bapak Ibu? Magi naisuroki sempajang lima waktu? Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mencegah kita dari perbuatan keji dan mungkar. Maka nigi-nigi tau makanja sempajanna, Bapak Ibu, insya Allah matinya dalam keadaan husnul khatimah. Nasaba mabelai pole ri gau-gau salae, dihindarkan dia dari perbuatan yang keji dan mungkar, sebab perintah salat yang Allah berikan kepadanya ia laksanakan dengan baik. Maka Bapak Ibu, hari ini kita dapat melihat betapa banyak di antara kita ini lebbimi napakalebbi jama-jama lidona dibanding jama-jama akhiratna. Iya, betapa banyak orang hari ini mengutamakan urusan dunia dibanding urusan salatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyapa namassempajang lorong ko melo tama assara'e. Iyapa namassempajang assara ko melo tama magaribie. Begitu selanjutnya, iyapa namassempajang magaribi ko melo tama wattu issae gara-gara urusan lino. Padahal de' tona yattiakke, Pak, Bu, sappa iyaro anyamangeng ko lebo'na linoe. Tapoji ulawengnge, tapoji oto maloppoe, tapoji waramparangnge, tapoji galung maloang. Allah tidak larang kita untuk mencari itu, Bapak Ibu. "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun." Sappa maneng iyaro anyamangeng ko lebo'na lino anu tapojie, Pak, Bu. Tapi aja tallupai akhira'e. Nigi-nigi lebbi nalellungngi linoe daripada akhira'e, ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirah. De'gaga aga-aga naruntu matu okko akhira'e sangadinna illan nar, kecuali neraka. Waquduhan nas wal hijara, dan neraka itu bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Makanya Bapak Ibu, ko tama wettu sempajangnge, bangngi tau ko masigi'e, "Hayya 'alas shalah." Salai manengngi jama-jama linota, Pak. Salai maneng. Betapa buruknya siksaan yang akan dihadapi orang-orang yang lalai dari salatnya. Bahkan makkedai Nabitta, Bapak Ibu, "Khamsatun fid dunya, wa salasatun indal maut, wa salasatun fil qabri, arba'atun ila yaumil qiyamah." Jadi ada 15 siksaan yang akan diterima bagi mereka yang melalaikan salatnya di dunia. Khamsatun fid dunya, lima siksaan di dunia yang akan diterima bagi orang lalai dari salatnya. Yang pertama, Bapak Ibu, natarima siksaangnge ko lino, lebo'na linoe, to de' namassempajangnge, dia akan menerima siksaan, icabui barakka pole ri alena. Dihilangkan berkah dalam kehidupannya, sehingga apapun yang dia kerjakan, de' nangka namabbarakkai. Subuh-subuh mopi laoni majjama, iyapa nalisu lokko bolana, melopi, purapi issa, nataro jama-jamangnge. Tapi betapa banyak harta yang ia dapatkan, pada-pada naruntu pada to cappu, nasaba de'gaga barakka'na, de' namassempajang. Iya. Yang kedua, ipalanynyai cahaya pole ri tubuna, Bapak Ibu. Dihilangkan cahaya dari dalam dirinya. Sehingga biasa kitu mita tau ya, Pak, Bu, engka tau mapute memang pakkita mata, tapi tidak ada raut-raut cahaya di hadapan mukanya, di dia punya muka, nasaba de' nangka nagessai wai jenne'. Itu akan diangkat cahayanya, Bapak Ibu. Makanya biasa engka tau irita kuli'na memang mabolongngi, tapi ada cahaya yang muncul dari dalam dirinya. Nasaba marepe nakenna wae jenne'e. Makanya ibu-ibu taddampengekka maraja, Bapak Ibu. Passukkui bateta melli iyaro baddae masoli'e, talli toni badda ricae, badda pipae atau MS Glow, iyaro anu masoli laddae tapake pamapute teppata, aja taharai mallala teppata. Tattai matu ko mateki, nasangnge tattaki mattappa ceba, nasaba de nangkai nagessai wajenne rupatta. Ini siksaannya, Bapak Ibu. Yang ketiga, saat menghadapi sakaratul maut, terkadang kita melihat, Pak Bu, engka tau ke rumah sakit, biasa ki jokka-jokka lao rumah sakit, biasa engka tau, Pak, taita dalam keadaan sakaratul maut, tuli melo minum. Nah, ini tiga siksaannya. Yang pertama, dia disiksa dalam keadaan haus. Makanya biasa ko engka tau melo sakaratul maut, melo minum. Nah, ini salah satu siksaannya Allah kepada orang yang tidak salat, diberikan siksaan dia dalam keadaan haus, selalu mau minum ketika sakaratul maut. Yang kedua, tuli malupui, tuli meloi manre. Nah, makanya ketika dikumpul semua makanan yang ada di dunia, ipasipulung maneng iyaro anre-anre, Bapak Ibu, ipanreang iyaro to sakaratul maut e, de naulle pasaui dakkana, pasaui lupu'na. Nasaba Allah menyiksa dia dan siksaan ini, Bapak Ibu, ipetakki. Kita diperlihatkan bagi kita ini yang masih hidup supaya massempajakki, supaya kita salat. Nasaba iya lima waktu sempajangnge, Bapak Ibu, engka maneng tu battuangenna. Ya, ada semua maknanya ini lima ya, Bapak Ibu. Sempajang lorong, isuroki massempajang lorong barijama supaya salama'ki pole ri pellana api nerakae. Nasaba iyaro api nerakae ternyata ipellai, Bapak Ibu, dipanaskan ini api neraka di waktu duhur. Makanya ko massuki pole bolata, mappella ladde ro mata essoe, karena memang waktu itu dipanaskan api neraka. Ye, nigi-nigi tau melo salama pole ri pellana api nerakae, jamai sempajang loro barijama. Waktu assara, Bapak Ibu, ternyata di waktu asar itu manusia gemar berbuat salah. Ye, napoji tauwe, Bapak Ibu, mebbu asalangnge ri waktu assara. Karena ini yang dilakukan pertama kali manusia yang bernama Adam alaihissalatu wassalam. Melakukan kesalahan di waktu asar sehingga ipassui pole suruga. Maka nigi-nigi tau najamai sempajang assara barijama, Bapak Ibu, insya Allah mabelai pole ri gau-gau salae. Waktu mangaribi, Bapak Ibu, magi naisuroki jamai sempajang mangaribi barijama okko masigi'e, nasaba isuroki pale toba ri waktu mangaribi. Di waktu maghrib itu setelah mengambil salat ba'diyah maghrib, tajama lalo sempajang sunat taubat, Bapak Ibu, empat rakaat. Empat rakaat. Dua salam, dua lagi salam, Bapak Ibu. Tajamai. Nabi Adam itu taubatnya berpuluh-puluh tahun, itarima tobatna ri waktu maghrib, Bapak Ibu. Nah, makanya sekarang kalau mau ki salat sunat taubat itu, insya Allah tajamai baja. Nah, persoalanna, Bapak Ibu, iya makkukue wita jamaae, tapi alhamdulillah mega moi jamaah kue. Di Pare-Pare saya, Bapak Ibu, di masjid saya, nappai makkeda Pak Imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nappa seddi barisallanna, cappuni jamaae massu. Habisni jamaah keluar, la ilaha illallah. Taddampengekka maraja, Bapak Ibu. Saya tegas mengatakan, siapa jamaah di antara kita ini belum habis salamnya imam, lalu dia selesai sudah salam kedua, de nassa sempajatta, Pak Bu. Kenapa tidak sah? Mendahului imam. Tidak boleh didahului imam, Bapak Ibu. Kita salat berjamaah di masjid, depa nacappu barisalanna Pak Imam, engka manenni kolona masigi'e. Ya, terutama esso Juma'e, iya, Pak. Hari Jumat banyak sekali jamaah kita lihat ini lalai daripada salatnya. Iya pa nattama ko masigi'e massempajang, narekko pura kama ko masigi'e. Monro mi saliweng mattole-tole, monro mi saliweng maccorita. Padahal kita dianjurkan duduk berbaris sebelum azan masjid. Iye, laoki masigi'e tette 11, Bapak Ibu, ini sunnahnya. Datang kita ke masjid, insya Allah talolongki palangnge sama dengan satu ekor unta. Itu orang datang ke masjid mulai jam 11. Tapi iya pa natamaki ko masigi ko massalawa'ni, insya Allah lolong motoki appalangnge satu ekor anu, sapi. Tapi iyapa natamai ko masigi e ko banni, lolongki appalang satu ekor kambing. Tapi ko purani tau bangngi napatamai ko masigi e, satu ekor ayam kita dapat. Tapi ko makkatobbani tauwe, nappa kitama masigi e, tello manu ni taruntu. Tapi ko purani tau makkatobbae nappa kitama masigi e, namo tello manu de to taruntui. Amo tello cicca kapang de to taruntui. Tello agami taruntu, ko purani tau makkatobba nappa tamaki masigi e, tello amporo mani taruntu. Iya. Makanya kita dianjurkan cepat datang ke masjid, Bapak Ibu. Sa'labah, salah seorang sahabat Nabi, Nabi ketika salat berjamaah waktu maghrib, makkedai Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullah." Tappa lennye Sa'labah. Datang Nabi ke rumahnya Sa'labah. "Eh, Sa'labah, magi namutuli lennye ko pura to massempajang magaribi? Kenapa tidak berdoa berjamaah dulu? Kenapa tidak zikir berjamaah dulu?" Makkedai Sa'labah, "Taddampaka maraja ya Rasulullah. Lisuka masitta-sitta nasaba iye kasi lipa e upake, melo toi napake beneku massempajang ko masigi e." Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lattuni kapang wettunna di? Ya, nasaba lattuni wettunna Bapak Ibu, sebenarnya malampe mopi melo palattu, tapi kita dibatasi oleh waktu. Mudah-mudahan tasiruntu sipemeng Bapak Ibu, aga upalattu enangnge mudah-mudahan bermanfaat, ada yang bisa kita petik dan bawa pulang ke rumah. Mudah-mudahan akan mempertemukan kita dan menyatukan kita nanti di hari kemudian. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Taddampaka maraja Bapak Ibu, narekko engka dadaku napaddiri atikku, atitta, segala kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kesalahan datangnya dari diri saya pribadi. Akhirul kalam, minallahil musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.